оскуолабыт биир чаҕылхай учуутала, биһиги оскуолабытыгар өр сылларга үлэлээбит Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, история учуутала Андреева Розалия Васильевна сырдык кэриэһигэр аналлаах оройуоннааҕы история олимпиадатын арыйар үөрүүлээх түгэнин ис сүрэхтэн эҕэрдэ кэлгэтин үтүө санаа үтүмэлин баҕа санаа бастыҥын аныыбыт. Эһигини барыгытын Муоһаана Катынас биэригэр көбүрүөннээн олохсуйбут, кэрэ мааны айылҕалаах ыллык сайаҕас дьоннордоох Таркаайы бөһүөлэгэр хатын сылгырайга үөрүктэммитинэн урааҥхайдыы уруй айхал, сахалыы айхал буолуохтун. Бүгүн оскуолабытыгар кэлэн ыалдьыттаан олороллор. Олимпиаданы көҕүлээбит Андреева Розалия Васильевна чугас дьоно, аймахтара, доҕотторо уонна дьүөгэлэрэ. Бүгүҥҥү история олимпиадатыгар билиилэрин тургутуһа күрэхтэһэ кэллилэр. 19 оскуолаттан 129 үөрэнээччи. Үтүө күнүн убастабыллаах Сергей Викторович, күндү үөрэнээччилэр, коллегалар, ыалдьыттар, бүгүн Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатынан Марха орто оскуолатыгар аан маҥнай оройуоҥҥа ыытыллар Розалия Васильевна Андреева сырдык кэриэтигэр анаммыт история олимпиадата арыллыбытынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Розалия Васильевна Андреева аан маҥнай педучилищены бүтэрэн музыка учууталын идэтин баһылаабыта. Онтон Максим Кирович Аммосов аатынан Дьокуускайдааҕы государственнай университетка историко-юридическай факультетка история учууталын идэтин баһылаан Дүлүгү оскуолатыгар үлэлээбитэ. Онтон биһиги оскуолабытыгар Мархат оскуолатыгар 1993 сыллаахха Дүллүкү оскуолаттан переводтанан кэлэн, история учууталынан 2010 сылга дылы ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Кини үлэлиир кэмигэр сүрдээх творческай, киэҥ билиилээх, ирдэбиллээх учуутал этэ. Мин учууталым буолар оскуоланы бүтэриэхпэр дылы история предметин Аргалия Васильевна үөрэппитэ. Кини бастакы идэтэ бу музыка учуутала буолан, үһүс оскуолабытыгар образцовай оҕо хоровой коллективын ситиһиилээхтик үлэлэппитэ. Оннуттан бу ыытыллар олимпиада биһиги оҕолорбутугар история предмети курдук ыарахан предмети баһылыылларыгар, киэҥ билиини биэрэр ылалларыгар сүдү күүс буолуоҕа диэн эрэнэбин. Уонна бу районнай олимпиадабыт таһыма үрдээн, сылын ахсын ыытыахпыт диэн оттон оҕолоро, аймахтара, сиэннэрэ инньэ диэн эттилэр. Уонна оттон бүгүҥҥү олимпиадаҕа кытта кэлбит үөрэнээччилэрбитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Тус бэриллэр ийэтэ Розалия Васильевна идэтин утумнаабыт история учуутала Тахсыарданан күндү үөрэнээччилэр, убастабыла учууталлар уонна ыалдьыттар оҕолорго тугу баҕарабын, кыайыыны баҕарабын уонна ситиһиилэри. Солбуйааччытыгар Васильев Сергей Викторовичка. Үтүө күннэн Василовна Валентина Александровна. Убаастабыллаах бүгүҥҥү күндү кыттааччылар, дьүүллүүр сүбэ Розалия Васильевна чугас дьоно, бар дьоно. Барыгытын итиитик истинник История Олимпиадата Розалия Васильевна аатыгар История Олимпиада Олимпиада арыллыбытынан итиисник эҕэрдэлиирбин көҥүллэр. Атын санаабар бу хыл хагаланыытыгар маннык таһымнаах история олимпиадата история курдук предмекка олимпиада хагаланара отой үчүгэй диибин. Быйыл оттон биһиги дойдубутугар олус буолталаах хыл турар кыайыыбыт быйыл кыайыыбыт оҕуһун сылын бэлиэтиибит. Онон мин санаабар бу маннык олимпиада хаҕаламмытыгар уонна темата олимпиада темата эмиэ кыайыы сылыгар кыайыыга аналлаах тема буолуоҕа аҕа дойду темата таарыйыаҕа онон мин ол суолталаах олимпиада тэрээһин диэхинибин олус диэн үөрэрим диэн бу Розалия Васильевна баар дьоно бары түмсэн бары туох баар организациятын барытын тэрийэн миэхэ управление образования кэлэн Максим Анатольевич кэлэн кэлэн эппитэ Сергей Викторович бу история олимпиадатын тэрийэригин Розалия Васильевна аатынан онон тэрийэргэ диэн поддержкалаа диэбитим. О, дьэ мин тугунан көмөлөөхпүн диэбиппэр, уже бардым, уже бардым тэрийдибит диэбит. Онон эдэргэ дылы Бу Розалия Васильевна баар дьонугар бу тэрийсибит дьонугар аймааҕыгар мин управление управление аатыттан барҕа махталбын тиэрдэрбин көҥүллэр. Баҕарарым диэн бу Олимпиада уже бу дьоно эттилэр, Максим Анатольевич эппитэ бу Олимпиада хыл аайы хыл аайы буолуоҕа диэн. Онтон иккис үөрүүбүт диэн бу Олимпиада чэрчитинэн История учууталларын семинардарын в рамках Олимпиады истории учууталларын семинардарын тэрийэргэ диэн. Он миэхэ бу олус эмиэ нууччалыы эттэххинэ очень хороший повод для того, чтобы встретиться. Ону маннык диэн этиилээхпин бу Олимпиада чэрчитинэн сыл аайы эмиэ история учууталларын семинардарын тэрийэргэ диэн. Оччоҕуна биһиги ылаайы дьэ кырдьыкты бэйэбит көрсөр история учууталлара бэйэбит история учууталын быһыытынан бу маннык көрсөр площадкалар площадкаланныбыт диэн олус үчүгэй буолуо этэ. Оччоҕуна ылаайы манна кэлэммит дьэ бэйэбит туохпутун санаабытын бэйэбит уопуппутун атыстаһар площадкалар этибит. Хэптэ. Ол иһин барыгытын итиилис үөрүүлээх күнүнэн Эҕэрдэлиибин, оҕолорго кыттааччыларга баҕарыам этэ кыайыыны ситиһиини. Тыл бэриллэр СССР культуратын туйгунугар, Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитигэр, Саха Республикатын үөрэҕирии туйгунугар, Саха Республикатын автордарын сойууһун чилиэнигэр, Саха Республикатын композитордарын сойууһун чилиэнигэр, Барҕарыы фондатын лауреатыгар, үлэ бочуоттаах ветераныгар, Ньурба улууһун уонна Таркаайы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор, Ньурба оройуонун культуратын бочуоттаах ветераныгар Баргузов Афанасий Александровичка. Убаастабыллаах ыалдьыттар, Олимпиадаҕа кыттыылаахтарыгар истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэрбин көҥүллээх. Розалия Васильевна биһикки оскуолаҕа бииргэ үлэлээбиппит история учууталынан, мин музыка учууталынан. Ол кэмҥэ ити чэчир хоровой коллективи биһиги уже ыллата сылдьар кэммит этэ, онтон буоллаҕына биһиги Ньурбаакинан концертаабыппыт бэйэбит эрэ. Онтон буоллаҕына соҕотох буоллаҕына, хайдах даҕаны дирижер наада буолла, Розалия Васильевнаны биһиги ыран ылан кэпсэттибит, оскуола директора Иван Николаевичтыын хоровой кылаас аһаары гынныбыт, онон бу Розалия Васильевна Яковлева кэлэргэ сөбүлэстэ. Онон кини дирижер быһыытынан дьэ эбэһээт ырыттаҕына эрэ мин бу хоровой кылааспыт үлэлииһит диэммит исписээлин учебнай программа суруйаммыт, директорга үтүгүрдии гыннараммыт үлэлээбиппит. Уонна ситиһиилээхтик, таһаарыылаахтык. Улахан программабыт олус ыарахан этэ, сложнай этэ, нууччалыы даҕаны классикаттан элбэх ырыаларылаахпыт опералартан түмүк хордары, Славсен, Глинка диэнин. Маршик Ньургун Боотур оператыттан бүтэһик хуоруллаабыппыт. Ити мээнэ ылламмат улахан күүстээх хуордарыллыыр репертуардара этэ. Ону Ньурбаҕа киирэн ыллаабыппытын ити Ньурба хаһыата суруйбута баар. Бу оҕолор биһигини сөхтөрдүлэр, улахан классикаттан иһин ыллааннар диэннэр. Онтон бу Кэлин буоллаҕына дьэ ити хуорбут 2 тыһыынча 2 үс сыллаах Таркаайы күннэригэр диэн Кулаковскай центрга эмиэ улахан концерка кыттан ол Кулаковскай центр генеральнай директора биһиэхэ образцовай аатыллыгыт диэн свидетельство туттарбыта торжественно. Дьэ онтон ыла үһүлэбит саҕаламмыта, онно-манна дьааһын барааһын майаннан Балбаара Андреевна оччолорго улуус баһылыга этэ. Биһигини анаатаҕын аайы онно-манна ыҥырар этэ. Накыыҥҥа специальный концертата ыыппыта бэртэлиэтинэ. Бараммыт концертаан кэлбиппит Марха оҕолоро. Оҕо историческай миэстэлэргэ сылдьыталаабыппыт. Онон Манчаары төрөөбүт сиригэр балаҕаныгар сылдьан, уонна элбэх-элбэх историческай сирдэргэ сылдьыталаабыппыт. Оҕолор оттон мин оскуолаттан уруйахпар дылы сылдьыбыттар, онто ити туох диэн баар ити оччолорго оҕолор детское творчество Ону буоллаҕына ити биһиэхэ бакка түспүттэр, онтон ыла ханна эрэ уота күүһэ умуллан киирэн барбыта, мин буоллаҕына 2 тыһыынча сэттэ сылтан оскуолаттан уурайан хаалбытым, онно саҥа эдэр оҕолор кэлбиттэрэ, кыайан иһитэ таба туппаккалар ити хоругай коллектив ыһыллан хаалбыта. Дьиҥинэн биһиги выпустаабыппыт хоругай кылааспытын. Ол оҕолор 95 оҕо бүтэрбитэ. Биэс оҕоттон түөрт оҕотун үрдүгэр аҕалбыттара. Биир оҕо кини элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буолан олорор. Онон ити оҕолор билигин элбэх баҕайы оҕо сылдьыбыта. Дьиҥинэн биһиэхэ биэһинчэ оҕо икки группа, младшай группа уонна улахан группа диэн. Онон ол оҕолор отто билигин бары улахан дьоннор. Манна дьиҥинэн биһиги нэһилиэккэ билигин сэттэ оҕо баар. Уонна ала барытан кэлэн баран, онон-манан үлэҕэ сылдьаллар. Үлэһит норуот буолан уже сылдьаллар. Онон ити холкуорга ыллаабыттара туох да куһаҕаны биэрбэтэҕэ. Только били биһиги оҕолорбутун былдьаһар идэлээх этибит. Төһө да онно 104 оҕолоох этэ оскуола. Ону буоллаҕына били куруһуок элбэҕэ. Инньэ гынан ол былдьаһыыга тардыһыыта миэхэ кэл, миэхэ бу кэл диэн. Ити бириэмэ оҕоҕо диһи. Бириэмэ кыайан аттарыллыбакка Ол төрдүнэн оҕолор куорка сылдьыбыттара. Онон оттон дьэ Розалия Васильевна барахсан биһиэхэ кини специалист быһыытынан, как музыкант быһыытынан основной дирижер буоллаҕа дии, самое главное. Мин буолла концертмейстер быһыытынан уонна репертуары булааччы, талааччы, репетицияны ыытааччы быһыытынан сылдьыбытым. Кини били уруога элбэх буоллаҕа. Мин буоллаҕа уруоктаахпын музыка уруога, онон свободнайбын, онон основной тугун били тугун эрэ диэбиккэ дылы мин идеһайдыбытым. Онтон Розалия Васильевна кэлэннэ били дирижердаах хайаан основной тугун буллаттаан оннук бииргэ үлэлээммит үчүгэй баады кыыһы биһикки кини миэхэ маннык сылдьан ыллаабыта баар хаартыската. Анин бригада илдьэ отчоттон ыллыыр эбит. Розалия Васильевна, ээ, Розалия Васильевна. Миигин кумаардыы тураллар, мына дьахарда кумаар быһыылаах ити бөркөндөҕө отчуттарга кини манна ыллыы турар. Онон мин кинини оҕо эрдэҕиттэн итиитик бииргэ сылдьыбыта эбиппин диэн саныыбын. Онон ото күндү ыалдьыттар биһиги ытыктабыллаах учууталбыт Розалия Васильевна бүгүн Аты бүгүн буолун, 65 сааһын бэлиэтиир бу Олимпиада тэриллибитэ. Бу төрөппүттэр аймахтара кэлэн олороллоруттан биһи олус үөрдүбүт. Кинилэр киэҥ аймахтар дьиҥинэн, онон оттон бука барыгытыгар оҕолор ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиги ааппытын. Уонна дьэ бу бииргэ ыллаабыт Илгэ Макарьян саамыл народнай буолбут эмиэ. Онно ылласпыта. Онно ол дьэ элбэх иргэни сылдьыыппыт, элбэх юбилейдэргэ бараммыт Дьокуускайга ууккун юбилейин аайы ыҥырар этэ, һэттуон ааһа, һэттуон биэһэ дии атын Данил Уйбаанабыспыт ыҥырар этэ. Инньэ гынан элбэхтик иһи Саха театрыгар даҕаны улахан сыаналарга ыллаталаата. Абоһо бүтэһигэ Бүгүн биһиги бииргэ төрөөбүт балтыбыт Розалия Васильевна 65 сааһын туолбутунан история олимпиадатын буоларынан бу сибээстээн бу биһи манна кэлэн турабыт. Үрдээҕин үөрдүбүт. Оттон биллэн турар Розалия Васильевна бу биһиги 15 сиэммититтэн Павлов Баһылай Махарович 15 сиэннэриттэн үһү кыыс уонна атын уолаттар. Олор бэйэлэрэ чистай бэйэлэрэ тэрийэннэр бу олимпиаданы буолан эрэр. Отон Павлов Анатолий э, Павлов Максим Анатольевич диэн сиэн. Онон биһиги итиннэ кытыннарбатахтара чистай биһи бэйэбит сиэннэр биһиги тэрийэбит. Бу эдьиийбит Роза биһи бары көрдөрбүппүт, бары эһэбит, эбэбит диэтигэр сылдьыбыппыт. Онон биһи тэрийэбит диэн буолбута. Ону оттон биһиги үлэстэхпит дээ. Уонна оттон быйылгы дьылга эмиэ биһиги ол кыра бырааппытын сүтэрбиппит, инньэ гынан эмиэ бу сыл биһиэхэ туоҕуттан кутурҕаннаах ыл билигин түөппүт түөп буолан хаалбыт. Уотунан оттон Роза 1960 сыллаахха тохсунньу тоҕуһун тымныытыгар төрөөбүтэ. Онно биһиги бу киинэттэн Хөрүөкэй диэн фермаҕа дьоннорум онно кыстаан олороллор этэ. Онно били аҕабыт кыарҕалаах атынан били ийэбит түүн били ыарыйдаҕа Онно кыарҕалаах атынан киллэрэр бу Марха балыыһатыгар. Онон оттон этэҥҥэ оттон быыһанан биллэн турар этэҥҥэ оттон улаатан Роза оскуолаҕа киирэн үөрэнэн элбэхтик наһаа туохтук наһаа сытыы-хотуу этэ элбэх табаарыстардаах этэ подругалардаах этэ уонна той кыратыттан ыллыыр этэ инньэ гынан оскуоланы бүтэрэн баран ити эппиттэрин курдук музыкальнай туоха училище буолбатах педучилищеҕа музыкальнай отделениеҕа үөрэнэ киирэр уонна ырыа учууталын идэтин ылан Дүллүкү оскуолатыгар онно 10 сыл үлэлээбитэ. Ол үлэлии сылдьан ити история ЯГУ-га кэтэхтэн киирэн үөрэммитэ. Онтон ити 92 сылга манна дойдутугар төннөн кэлбитэ. Уолун оҕолонон баран 93 сылтан уже үлэлээн киирэн барбыта. Ону ити биһиги ийэлээх аҕабыт бу Алексей Сергеевиһи кыһыл эрдэҕиттэн көрөн, бүөбэйдээн улаатыннарбыт сиэннэрэ. Отон Роза элбэхтик отон ити Аппанаһый Александрович эппитин курдук хуор тэрийэн наһаа үчүгэйдик отон ити оҕолору бэлэмнээн. Бэлэмнэнньиктэрин барыларын ыллатан, онно туруортаан, отон ити үлэлээбитэ. Онтон бу уола оскуоланы бүтэрбитин кэнниттэн куоракка барбыттара, ол куоракка баран ипотеканнан квартира ылан баран дьонно олорбуттара уонна олорон 14 оскуолаҕа история учууталынан үлэлии киирбитэ. Ол гынан баран күһүн эмискэ инсуллаан хаалан ыалдьыбыта. Онтон аҕаламмыта кини ыарыыта. Ону биһиги балтым биһикки Елена Васильевна биһикки бараммыт биир ыйы быһа бүөбэйдээн иһин атаҕар туруорбуппут. Онтон ити уолун үөрэттэрбитэ. Үөрэттэрэн баран оттон Ньурбаҕа кэлэн үлэлээбитэ Алексей Андреевич эмиэ иккис оскуолаҕа история учууталынан эмиэ. Вот онон оттон балтым ити ыарахан ыарыыга ыалдьан онтон кэлин быарынан ыалдьан 2016 сыллаахха күн сириттэн көбөнөн турар. Вот оттон хороҕон оту быраатым кэпсиэҕин туох бүгүҥҥү олимпиадаҕа бу үөрэнээччилэр дьэ эһиги билиигитин тургута кэллигит историяҕа. Бу история олимпиадата мин урут истэрбинэн элбэхтик буолбутун билбэппин буоламмат оройуоҥҥа буолара буолуо. Онон баран маннык улахан олимпиада буолбутун улар билбэппин. Бириис үчүгэй, кинилэр туруорбут бириистэрэ. Онон оттон дьэ оҕолор кытаатыҥ, өссө даҕаны эһиилэни кыттарга историяҕа Бу тураммын учууталларбын анаан кэллим. Бу Марфа оскуолатыгар наһаа үрдүк таһымнаах учууталлар үлэлээбиттэрэ. Кинилэргэ үөрэммиппинэн мин билигин туох да үрдээх дьоллоохпунан ааҕынабын. Дьарахан Иванович оскуолабыт дириэктэрэ, история обществознания учуутала, сэрии ветерана, бобуулаах үлэлээх киһи диэн куттанар киһибит Алексей Ефимович эмиэ история учуутала. Уоннаттан хаамай кырабыттан историяны интэриэһиргэппит учууталым Степанов Николай Ильич Вот ити мин учууталларым. Онон ити кинилэри санаан кэллим. Оннуттан оҕолор бу олимпиаданан эһиги билии киэҥ эйгэтигэр киирэргит аанаһа буоллун диибин. Ситиһиилээх буолуҥ, историяны билэр буолуҥ, интэриэһиргээн, онон чэ барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Эппиттэрин курдук бу коммерческай олимпиада бириистэрдээх, онон кытаатыҥ. Бу кэнники кэмҥэ олимпийскай олимпиадалары хайдара ыыталларын олох билээбэппин. Уҥан оҕону талан ылаллар, ол уон оҕо киирэн олимпиадаҕа кытталлар, учууталлар бэйэлэрин көрсүбэттэр, оҕолор эмиэ үчүгэйдик билсибэттэр. Потом маннык форматтаах олимпиада мин санаабар, били былыргылыы олимпиадаларга курдук дьэ оҕолор даҕаны, учууталлар даҕаны алтыһар түгэннэрэ буолар диэммин бэркэ биһирээн турабын. Онон дьэ Племянниктарга улахан махтал. Манан күрэспит аһыллыытын үөрүүлээх чааһа түмүктэнэр. Билигин 11 чааска Олимпиадабыт саҕаланар, ону кэккэ история учууталларыгар аналлаах семинар буолар. Буолар сирэ технология кабинета. Биир чааска эбиэт, икки чааска Олимпиада хамыыйатын үлэтэ саҕаланыаҕа, үс аҥаар чааска түмүк иһитиннэриитэ, кыайыылаахтары чиэстээһин буолуоҕа. Билигин организатордар кылаастарынан кыттааччылары илдьиэхтэрэ, үөрэнээччилэр, баһаалыста, болҕомтолоохтук ааппытын истэбит. Чахчы даҕаны бу биллэр киэн туттар учууталбыт. Онда Руслан Васильевич биһикки бииргэ эдэринтэн саҕалаабыппыт. Руслан Васильевич эдэрдэр билбэттэрэ буолуо. Бу эмиэ техническэй лицейгэ МПК-ны кыттыбыт оҕолордоох. Онон эмиэ кэлбиттэр. Онтон онно бу Алексей Сергеевич үүнэн иһэр Андреевтар история учууталын династиятын салҕааччыны көрөбүт. Вот, онон мин бу библиотекам бу Марховко музейдара буолун уонна тэтимнин көрдүбүт коллегалар эмиэ наһаа үрдээхтик ыллаатылар. Вот ону Иван Николаевич, Виталий Николаевич уонна суола Таҥарабыт оскуола дьаһанын биллэр. Бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ оскуолабыт биир чаҕылхай учуутала, биһиги оскуолабытыгар өр сылларга үлэлээбит Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, история учуутала Андреева Розалия Васильевна сырдык кириэһигэр аналлаах оройуоннааҕы история олимпиадатын арыйар үөрүүлээх түгэни үүннэ. Үтүө күнүнэн, бэйэҕит тускутунан баһаалыста билиһиннэрэҕит Андреев Руслан Васильевич дэммин. Бу Марха оскуолатын 1975 сыллаахха үөрэнэн бүтэрбитим. Онтон бу Марха оскуолатыттан кынаттанан үөрэххэ, үрдүк үөрэххэ киирэммин Томскай куоракка үөрэнэн бүтэрбитим. Онтон ыла учууталлыыбын. 1984 сылтан учууталлыы сылдьабын. Ол аата примерно төрдүнчү сыл буолбут учууталлаабытым. Итинник. Оттон Розалия Васильевна Андреева убайабын. Киниттэн икки сыл аҕабын. Оттон бу бүгүн бу кини аатынан улуустааҕы тэрээһин буолбутуттан үрдээн үөрэн уонна астынан сылдьабын. Туох хаамай ыарахана баарый историяҕа оҕоҕо историяны үөрэтэр? Историяҕа оҕону үөрэтэргиттэн улахан ыарахаттары мин көрсүбэппин. Оҕо интириэһиргиэн наада. Ол аата учуутал бэйэтин үлэтинэн, бэйэтин билиитинэн-көрүүтүнэн оҕоҕо бу предмеккэ, олус интэриэһинэй предмеккэ туох үөрэтэргэ баҕа санаа биэриэхтээх. Оччоҕуна буоллаҕына бу предмет эмиэ обществознание курдук оҕоҕо элбэҕи биэриэн сөп. Дьону кытта алтыһарга, хаҥарарга-иҥэрэргэ, бэйэтин санаатын толору быһаарарга, дьону кытта тэҥ сылдьарга. Онон бу уопсайынан бу предмет улахан хайдар оҕолорго туһалаах дии саныыбын. Хайдах эһиги оҕолорго история интэриэһин элбэтэҕитий? Итини кыра кылаастартан оҕоҕо интэриэскэ бүтүөххэ наада. Кыра кылаастартан. Ол аата учуутал Олус үчүгэй кэпсээнньит буолуохтаах. Ити биир. Олус элбэҕи билэр буолуохтаах. Онон билигин туох да үрдээх элбэх кыах баар. Оҕоҕо бу көрөн турар курдук оҕоҕо бу ханнык бааран бириэмэни, ханнык бааран киһини, ханнык бааран событиены ойуулаан, дьүһүннээн бу баар курдук көрөрүгэр. Билигин оннук кыах тоҕус толору баар. Пожеланияларгытын баһаалыста таҕытта. Оттон эйиэхэ мин баҕа санаам диэн оттон бу үөрэммит оскуолам олус үчүгэй көрүҥнээх буолбут диэн наһаа үөрэ сылдьабын. Капитан Роман кэнниттэн киһи олох кыбыстыбакка ханнык баарын диэттэн дьону ыҥыран үлэлэтиэн, хамсатыан, үөрэтиэн сөптөөх условиялар тэриллибит диибин мин бу оскуолаҕа. Оттон эһиэхэ буоллаҕына, биллэн турар баҕарыам этэ элбэхтик үөрэнэ, үчүгэйдик үөрэнэргитигэр, хайдаргытыгар, доруобай буоларгытыгар уонна бу олоххо бэйэҕит уолгутун буларгытыгар. Махтал. Эйиэхэ махтал. Үтүө күнүнэн! Кылгастык бэйэҥ тускунан билиһиннэриэн дуо? Меня зовут Михайлова Валентина, я из Нербинского технического лицея. Я пришла сюда участвовать в Олимпиаде по истории. Бу Олимпиадаҕа ханнык заданиелар ыарахан этилэрий? Ыарахан про республику. Я очень мало знаю про военную историю моей республики. Олимпиада кыттааччыларыгар ситиһии тугу баҕараҕыный? Я желаю, главное, одиннадцатым хорошо сдать ЕГЭ, десятым для хорошей подготовки и девятым тоже хорошо сдать ОГЭ. Махтал. Үтүө күнүнэн, бэйэҕитин баһаалыста билиһиннэрэҕит да? Мин аатым Андрей Дамир. Дьиикимдэ сүнэн оскуолатын үөрэнээччилэрин тохсус кылаас үөрэнэбин. Бу Олимпиада заданиелары таһыгар ханна Мин көрөрбүнэн иһин чэпчэки курдук этилэр. Онно барыта почти что Великая Отечественная война туһунан этэ уонна элбэх аҥара итиннэ кыттыспыт дьоннор геройдар этилэр. Хаамай ыарахаппыт вопроһун ханнык этиҥ? Итиннэ элбэх заданиелар ыараханнар, но мин син хороон үчүгэйдик билбэппин, но үчүгэйдик итини үөртэххэ дьоҥҥо иһин чэпчэки буолар. Биһ оскуолабыт хайдай? Эһи оскуолат үчүгэй, кыраһыабай уонна элбэх баай миэстэлээх. Пожеланиялар кытаата. Мои пожелания такие. Үчүгэйдик үөрэниҥ, будьте счастливыми диэбит курдук да. Махтал. Вместо имени, вместо имени. Аҕыс, сэттэ, үс. Үтүө күнүнэн. Бэйэҕитин баһаалыста билиһиннэрэҕит да? Мин аатым Семен Фрустан, Антоновка Тынжыл, 11 класс. Аха. Сөбүлүүр предметкыт? Сөбүлүүр предметим физкультура, география, математика. Бу заданиялар, бу олимпиада заданияларыгар хантылар да? Чэпчэки Хаамы ырыгыппыт вопроһун? Ырыа туһунан иин. Это үчүгэй, барыта современный туалет үчүгэй Пожелания тааттан. Это үчүгэй үөрэн Эджиман это Үтүө күнүнэн. Бэйэҕит туһунан баһаалыста билиһиннэрэҕит да? Мин Олимпиадаҕа Малдьааттан кэллим. Тохсус кылааһыгар үөрэнэм. Мин аатым Степанов Николай. Бу Олимпиадаҕа ханнык вопрос хаамыы ыарахан этэй? Мин санаабар бу Олимпиада хаамыы ыарахана диэн советский геройдара, холобур бу саҕа иһиттэр дьоллоро. Манна хаамыы ыарахаппыт. Хаамыы ыарахан вопрос ханнык этиний? Боппуруоһа маннык этэ. Из Якутии кем был первым героем Советского Союза диэн. Оскуола үчүгэй да үчүгэй. Эрдэһэрпытын бу оскуола кыһыллара медиацентрдар туохтарыгар билигин тиийбитин билбэтим. Хапана бу оскуолаҕа. Пожелания баҕалатаат. Пожеланием Маннык даже халҕаан иһэн бу олимпиадалары бу олимпиадага нөмерин бөҕө биллим интернекка көрөн ханнык вопростарга кыыспыппын Махтал. Толорон киирэн барар. Elsa, Пиптиран олороҕун. Бэйэҕит тускутунан баһаалыста билиһиннэрэҕит да? Үтүө күнүнэн. Мин аатым Мария Артемовна, Чукарта оскуолатын история учууталабын. Махтал. Что самое сложное, туох хаамай ыарханый оҕолорго историяны үөрэтэр? Историяны үөрэтэргэ оҕолорго туохтаан билиҥҥи үйэҕиттэн туохтаан ыарахаттарын көрсүбэппит. Оҕолор историяны интэриэһиргииллэр билиҥҥи даҕаныттан аан дойду буолар турар ситуациятын ситуацияттан иһин даҕаны буолуо оҕолор интэриэстээхтэр историяны үөрэтэргэ диир диибин мин. Оҕолорго хада үрдэтэҕитий интерес история предметигэр? Оттон бу оҕолору историяны интэриэһиргииллэрин курдук отто биһиги уруокпутугар араас оонньуулары туттабыт уонна оттон мультимедийнай билигинтэн интернет түргэн буолан биһиги араас туох видеоларынан араас форматтаах уруоктары ыытабыт ол иһин оттон оҕолорун интэриэһиргииллэр уонна оттон билигин цифровизация үлэтэ буолан туох оҕолор гаджетка чугас буоланнар оттон интэриэһиргииллэр көрөллөр-истэллэр. Пожеланияларгытын баһылтатаҕыттан. Оттон бу бүгүҥҥү түгэнинэн туһаныттан Руслан Васильевичка махтанабын. Бу маннык историяҕа кырдьыккыттан бу Всероссийскай олимпиадаттан ураты маннык история олимпиадата буола илик буола бу мин үлэлиирим тухары маннык улахан таһымнаах оттон оройуоҥҥа оҕолору барытын муспуккутугар учууталлар барытын муһан үчүгэй семинар буолла билигин аҕай муспуккутугар махтанабын оннуттан оҕолорго этиэм этэ дойдугутун таптааҥ бу история уруогуттан оҕолорго төрөөбүт дойдуларын таптыырга үөрэтэр төрөөбүт дойдугутун таптааҥ төрөөбүт дойдугутугар бэриниилээх буолуҥ уонна история уруогун сөбүлээн Үчүгэйдик үөрэниҥ, үөрэххитигэр ситиһиилэри. Махтал. Оҕолор үлэ оҥордулар, учууталлар ону барытын бэрэбиэркэлээтилэр, түмүк таһаардылар. Инньэ гынан бу биһиги балтыбыт Андреева Розалия Васильевна чиэһигэр тэриллибит Олимпиада түмүктэригэр бастатан туран мин Бу оскуола дириэктэригэр убаастабыллаах Валентина Александровнаҕа махтал уруттуктары Желаю вам крепкого здоровья, благополучия и дальнейших успехов. Село Хатырсычы 7 февраля 2025 года. Приходящих кубок бар. Ылтанылаева диэхтэр уонна бу чыпа медаллар. Онон бүгүҥҥү күрэхтэһиибит абсолютно Переходящий кубок имени Андрея Розалии Васильевны, учитель истории, подготовившему лучших участников Олимпиады, дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан бу кубок туттарыллар Ньурбатааҕы гимназия коллективыгар чуолаан Маргарита Васильевна Кыайыылааҕы иһин киниэхэ грамота туттарыллар уонна учебай кэмсиэн баар буолар. Уонна Марха ортоскуолатын коллектива бу Олимпиаданы билдэҕэ тэрийэн ыытта, үлэ бөҕөнү үлэлээтилэр. Инньэ гынан махталлары туттарыллар. Поскачина Розалия Дмитриевнаҕа махталлы бу Маннык махтал уруогар туттарыллар Данилова Анастасия Андреевна. Махтал урук туттарыллар Алексеева Людмила Яковлевна. Махтал урук туттарыллар убаастабыллаах Иванов Анатолий Герасимович. Махталы угуна бэлиэтэнэр Николаева Дора Семеновна. Мантан урут туттарыллар Аммосова Люция Васильевна. Онна махтал туттарыллар Иванова Оксана Эдуардовна. Үтүө күнэн убастабыллаах ыалдьыттар, үөрэнээччилэр, коллегалар. Саамай тыҥааһыннаах, долгутуулаах үөрэнээччилэр түмүктэрин таһаарарбын көҥүллээн. Хэттис ахсыс кылаастарга бүгүн барыта кытынна 79 үөрэнээччи. Үһүс миэстэттэн хаҕылыыбын. Грамотой награждается занявшая третье место в районной олимпиаде по истории памяти отличника образования Республики Саха-Якутия Андреевой Розалии Васильевны, посвященной Году защитников Отечества в Российской Федерации и Году защитника Родины в Республике Саха-Якутия, с денежным призом на сумму 5000 рублей от родственников Андреевой Розалии Васильевны награждается ученица 8 класса Нюрбинского технического лицея имени Часовского Колодезникова Ювена. Грамотой награждается занявший второе место ученик седьмого класса с денежным призом на сумму 8 тысяч рублей награждается ученик седьмого класса Нюрбинского технического лицея имени Чусовского Андреев Павел. И грамота победителя. Грамотой награждается занявший первое место с денежным призом на сумму 10 тысяч рублей. Награждается ученик седьмого класса Нюрбинской многопрофильной гимназии Сафронов Саян. Поздравляем! Улахан класстарбытыгар онус 11 класстарга барда 69 оҕо кытынна. Түмүгү таһаарабын. Грамотой награждается занявший третье место в районной олимпиаде по истории памяти отличника образования Республики Саха-Якутия Андреевой Розалии Васильевны, посвященный Году защитников Отечества в Российской Федерации и Году защитника Родины в Республике Саха-Якутия с денежным призом на сумму 5000 рублей награждается ученик 11 класса. Нюрбинского технического лицея имени Часовского Андреев Даниил. Грамотой награждается занявший второе место ученик 11 класса Антоновской СОШ имени Часовского с денежным призом на сумму 8 тысяч рублей Семенов Рустам, ученик 11 класса. Грамота победителя. Грамотой награждается занявший первое место с денежным призом на сумму 10 тысяч рублей в районной олимпиаде по истории памяти отличника образования Республики Саха-Якутия Андреевой Розалии Васильевны. Награждается ученик 10 класса УМБО Нюрбинской СОЖ номер 2 имени Егорова Петров Роман. Грамотанан грамотаны туттарабын кыайыылааҕы бэлэмнээбитин иһин второй школа учууталын, история учууталын Андреев Руслан Васильевы. Өссө төгүл махтанабын бу районный олимпиаданы тэрийэн ыыппыт коллегаларбар Розалия Васильевна аймахтарыгар, чугас дьонноругар уонна манна кытта кэлбит биһи олимпиадабытын өйөөбүт учууталларга, үөрэнээччилэргэ барыгытыгар өссө төгүл ситиһиини уонна махталбын тиэрдэбин. Барыгытын уопсай практикаҕа түһүлэн ырабыт.